Arrête d'idéaliser ce qui t'a détruit. La douleur sentimentale commence souvent là. Tu continues de chérir un passé qui t'a blessé. Tu te repasses les bons souvenirs, tu ignores les signaux d'alerte, tu enjolives les moments pour ne pas voir la vérité. Ce qui te manque, ce n'est pas la personne, c'est l'image que tu avais d'elle. Tu as le droit d'avoir aimé sincèrement, mais tu n'as pas à te condamner à la souffrance pour autant. L'amour véritable ne fait pas saigner l'âme en continu. Il élève, il console, il soutient. Et si tu étais resté dans cette relation malgré la douleur, c'est parce que tu espérais que l'autre changerait. Mais il est temps de voir les faits en face. On ne peut pas forcer quelqu'un à t'aimer bien. Alors stop, arrête de revisiter les ruines. Tu ne reconstruiras rien sur ce qui t'a brisé. 2. Reviens à toi. Oui, à toi. Tu t'es peut-être perdu à force de tout donner. Ton énergie, ton amour, ton attention, ta lumière. Et maintenant que cette personne est partie ou t'a blessé, tu ressens un vide immense. Mais ce vide, c'est juste l'espace que tu avais cédé. Il est temps de le reprendre. Tu ne peux pas exiger des autres ce que tu ne t'accordes pas à toi-même. Quand t'es-tu offert de la douceur, du respect, du pardon? C'est à toi de remettre ton cœur au centre de ta vie. Tu n'as pas été mis sur cette terre pour courir après quelqu'un. Tu es ici pour te révéler, t'épanouir, vibrer à ton propre rythme. Reviens à toi comme on rentre chez soi après un long voyage. C'est là que commence la vraie guérison. Pose des limites et tiens-les. Chaque fois que tu laisses une personne toxique revenir, tu refermes la plaie avec un couteau encore enfoncé dedans. Les excuses répétées, les je vais changer, les silences, les retours temporaires, les jeux de chaud-froid, ça ne t'apporte rien d'autre que de la confusion et une perte d'estime de toi. Poser des limites, ce n'est pas être froid ou cruel, c'est te protéger, c'est dire « je mérite mieux que ça ». Et si tu ne peux pas m'offrir le respect, alors tu n'as pas ta place ici. Et la partie difficile, ce n'est pas de poser les limites, c'est de les tenir. Même quand tu as envie de replonger, même quand la solitude se fait lourde, parce que la paix que tu gagneras sera 1000 fois plus précieuse qu'un amour bancal. Sois loyal envers toi-même, sois ton propre gardien. 4. Ne cherche pas à combler le vide, transforme-le. Tu as mal et c'est normal, mais attention à ne pas tomber dans le piège du pansement relationnel, te précipiter dans une nouvelle histoire pour oublier l'ancienne. L'amour utilisé comme échappatoire n'apaise rien, il ne fait que repousser la douleur. Ce vide que tu ressens, ce silence, cette absence, ce n'est pas une malédiction, c'est une invitation. Une invitation à créer, à comprendre, à guérir. Et si tu utilisais ce moment pour apprendre à t'aimer, pour redécouvrir qui tu es sans ce regard extérieur, lis, marche, voyage, médite, ris, pleure, mais avance. Crée quelque chose à partir de cette douleur, un projet, un texte, un changement de vie. Ce vide est fertile, sème ta renaissance. 5. Aime-toi avec la même intensité que tu as aimé les autres. Tu as mis ton énergie dans l'amour des autres. Et toi, dans tout ça, t'es-tu jamais aimé à la hauteur de ce que tu as donné? Tu mérites que la première personne qui pense à toi le matin, ce soit toi-même. Aime-toi dans les détails. Pouligne ton corps, même les jours où tu n'as pas envie. Parle-toi avec bienveillance, comme tu le ferais à un ami. Appelle-toi chaque jour que ta valeur ne dépend d'aucune validation extérieure. Se dire « je suis suffisant, même seul, je suis complet, je suis digne ». Tu veux cesser de souffrir sentimentalement? Alors cesse d'attendre que l'amour vienne de l'extérieur. Fais de toi-même ton propre refuge, ton propre feu, ton propre foyer. Pour finir, tu ne vas pas juste guérir, tu vas te transformer. Oui, tu as souffert, oui, ça fait mal, mais regarde-toi, tu es là. Tu cherches, tu veux avancer, tu veux comprendre. Et ça, c'est la première preuve que tu es déjà en train de guérir.
Un jour viendra où tu ne penseras plus à cette douleur en te réveillant. Un jour viendra où tu repenseras à tout ça et tu te diras « Je ne suis pas brisé, j'étais en train de renaître ». Et ce jour-là, tu ne seras plus prisonnier du passé, tu seras maître de ta vie. Voici 6 affirmations pour reprendre ton pouvoir. Dis-les à voix haute, devant un miroir si possible, chaque matin et chaque soir. Ressens-les. Ne les répète pas comme un robot. Imprègne-toi de leur sens. Écris-les dans un carnet ou colle-les là où tu peux les voir. Frigo, salle de bain, fond d'écran. Si une affirmation te fait pleurer ou te résiste, c'est qu'elle touche un nœud à libérer. Continue. Tu es sur la bonne voie. 1. Je me libère du passé. Je lâche prise sur ce qui ne me sert plus. Je ne suis pas mon passé. Je suis en pleine transformation. Ce qui est derrière moi ne définit pas ce que je deviens. Chaque jour, je me détache un peu plus de ce qui m'a fait mal. 2. Je me reconnecte à ma valeur. Je suis suffisant tel que je suis. Modère-les un amour vrai, stable et respectueux. Je n'ai pas besoin d'être choisi par quelqu'un d'autre pour me sentir digne. Je d'être unique, précieux et irremplaçable. 3. Je protège mon énergie. Je mets des limites claires et je les respecte. Je scie de ne laisser entrer dans ma vie que ce qui nourrit mon âme. Mon énergie est sacrée. Je la préserve avec amour. Car rare non aux autres, c'est parfois dire oui à moi-même. 4. Je guéris et je grandis. Chaque jour, je me rapproche de ma paix intérieure. Ma douleur ne me définit pas, elle me transforme. M'en est le droit de guérir à mon rythme. Mes larmes ne sont pas une faiblesse, elles sont une force qui nettoie. 5. Je m'aime profondément. Je suis mon propre refuge, ma propre maison. Me traite avec amour, patience et respect. Mérite de m'aimer autant que j'ai aimé les autres. L'amour que je cherche à l'extérieur, je le cultive en moi. 6. Je crée un nouveau chapitre. Et ma temps est plus beau que ce que j'ai perdu. Je suis prêt à recevoir l'amour que je mérite. Chaque jour est une nouvelle opportunité de me choisir. Ma vie est entre mes mains et j'avance avec courage.